Fa Múlan. Ég hér. Talar í leyfisleysi. Úps. Hver spýtti í baunasúpuna hennar? Of horruð. Ekki góð til að ala son. Farðu með síðasta heilræðabálkin. Jæja. Gakktu verka þinna með ró og virðuleik og hugsaðu áður en þú galar. Talar. Þá þið sæmdin vís. Þessa leið. Ná, skengdu teið, svo þóknistu tengdafólkinu. Þarft að geta sýnt tígulega framkomu og fáun. Svo þarft að sýnast pen. Ó, afsakið. Og þegja. Mætti aðeins fá aftur. Bara aðeins. Æ, þú klaufa. Ég held þetta gangi glatt, en þú? Sleppiði, sleppiði, sleppiði! Þú ert til skammar. Þó það mætti gera úr þér brúði, þá yrðir þú alltaf smánarblettur á ættinni.